Woi, main né, payu melayangan. Ayo, kita makan udah. Makan jalan ya. Nah. Wéh, apa makan ci jejek? Né, mara suud beli masakan Padang. Bah, jeg gaya gén ci maan masakan Padang. To sampai cang sesai maan masakan Padang. To kan mula mamanan yo to. Né nasi, nasi Padang. Sing Padang sampi. Nah, nah, main né ngandék. Nah, cang wah piring lihat nah. Nah, panas malu motor, Sap. Oleh semang sama malu panas. Ya, hijau kok malayang mesti ngaba motor. Nah, jak di umah cang melayangan. Eh, panas malu motor nah, cak ke umah piring dulu ya. Nah, mula panas malu motormu, cak nyemak layang dulu deh. Nah, nah, jani bepanas cang motor aja. Wadi, adi boong panas si motor cang. Mentong kan bepanas cang. Adi jemuh ci motor cang. Orin cang idupan geram-geraman ya. Geram-geram ci sing manas motor toh. Tuh ada nih si manas basang pisaga toh. Né mara suud beli masakan Padang. Eh, adi Padang. Keras deh, nah. Padang. Né mara suud beli masakan Padang. Duh, bé, Padang. Wih, nah, itu yang gitu, ada. Keras deh, naik keras deh. Ya, ya kalau mau ada. Iya, Honda. Di umah. Tadi gitu kan. Mula panas lu motor. Tengkil, enak. Woi, mula panas lu motor aja, mau. Oh, udah siap, no. Adi, adi, adi. Adi panas deng. Adi, tuh. Adi jemuh ci, adi. Kan orang cang panasan. Jadi geram, geram. Eh, adi panas ci motor cang, eh. Oren. Nah, jemuh. Aduh. Eh, ulah lah. Aduh. Yang geram-geram sih panas.